Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya bái gom asó né? Alhamdulillah, añí gom así. Allah e beggúnore gom rakók, añár torfóttu hámica dua. Toi añára fura koumore Allah ye hefazot gorouk, aram biyaram ttu basók. Toi Rohingya bái ain, Mondu Busidong mazé zuddó soler, Mog bagiye zuddó gorér. Zuddó gorér de ín honó Rohingyalla no. Zuddó gorér de tarár koumolla, tará aibó de nosol ókkololla. Ín honó Arkanor mazé honó ítarattú zuddó gorá no foré, Mog bagittú, Mog koumottú honó zuddó gorá no foré. Kiyólla hoitó sailé, ítara siyasot polisi óiye de uggúa. Bormar koum zettór mazé, Bormar sorkar zettór mazé, duniyaittú zettór mazé bodnam ói giyói, ítara ar Rohingyare ki gorí no faribó, zalai furai no faribó, hókkottú marum gorí no faribó. Mog bagi ibáre niyalai diyé de Bormar sorkare. Bormar sorkare óine no só. Honó zuddó sára, honó kessú sára átiyar de feler, gáñthi de feler. Toi Mogottú kiyólla ere zuddó gorá foré? Arkanor mazé militeri tók, fulic tók, lawaka tók, mayaka tók, kayaka tók, palimen tók, tin boragottú dui borak Mog asé. Hár zagar mazé sorkari hospital tók. Toi tin boragottú dui borak zodi, 2% zodi ar Mog asé de óite kile, hér honó zuddó gorá no foré. Iín añárar koumore zettór mazé Bormar sorkare zettór mazé ar zalai furai no farer, duniyaittú zettór mazé bodnam ói giyói, e Mog bagire diyaró, Mog koumore diyaró zalaibólla, furaibólla, ódode bafor din cúru goríbolla ariya. Tuáñra e dicitta no, kela buli hoi aró lati maribó, futbol kela fani riya, añára zettór mazé futbol boni, feliyar de boni no fari. Futbol oddol futbol kelaibólla, ítara Mog bagire gáñthiyar dáñtiyar di di, duniyaire bahana dahá de ki, añárare zuddó gorér, añárattú dhak forer, añára tái no farir, en hoi aró duniyaire bahana dahái dahái, social mediar mazé agagura duñradde tuáñra dekór. Selendar gorí, selendar gorí aró átiyar ostoro di aró selendar ói zargói diyé tuáñra dekór. Arkanor mazé Bormar sorkare honó hókumot no sala. Arkan azad ói lata. Mog koume hókumot solai de. Sal giya 3% mazé 2.5% palimentor mazé Mog. Toi hókumot solai diyé Moge añárare, hókkottú marum gorá bai diyé Moge, zala fura bad diyé Moge. Tuáñra só 9 Októbor tók, 2012 tók, agagura Bormar sorkar loi ar Mog loi ar mili mili añára zalai de furai de tuáñra beggúne zano. Toi palimentor mazé zettór mazé Ui Shwe Monge añárar hók dibolla zettór mazé hotá tuille, hér káñkua goijjé de, na mane de, íba óiye de Mog koumor party ókkole. Mog koumor mazé zettún MP montiri ókkol accíl, ítara híyanore na mane, ar koum ibáre hók de de ín añára no sai buli hoi aró inkar gorá bai. Te last mazé Ui Shwe Monge zettór mazé pablikor midiya ókkolore zettór mazé zanaiye, 2008 mazé eriya, 2008 mazé híyan zanaiye, 2012 mazé bahana onnán dahaiye, Mogor maiyafua uggúare zena goijjé buli hoi aró bahana híyan loi aró aikka faga ura furat de félai, thon aga ura, Rohingya táke de zaga ín aga ura. Toi zinní niki añárattú duniyabi siyasi party ókkol Yuropor mazé boi boi ar zinní niki siyasotdar kualar, zinní niki lidar kualar, neta keta kualar, ítara óiye de raitta óile Mogor fisali, dinot óile Rohingyar fisali, héilla óigiyoi. Tuáñra só, ítarar policy siyasot óiye de honnán en goijjé sailé, Moge zitileyó ítara zitte fán, Bormaye zitileyó itará zitte fán. Kiyólla héen hoitó sailé tuáñra só. Moge zitilé kiyólla tará zitte fán hoitó héen hoitó sailé, itará uggúa uggúa bafor dinna party kúille, góror party eriya. Ére honó no Ruáingar ham gorédde no, no Ruáingalla matedde no, no Ruáingar hókolla abas dedde ói ek ekki. 100 percentor mazé bana 10 percent be abas dedde. Toi party ibá kúille dé ére, party iín ine ki gorér? E zuddór mazé ziín niki Ruáinga ókkol cóhid ór mori zargói, itarar fustaroré gambar banai banai Yurufot duniya agagura beser itará. Toi besiyaré itarar fokétor hóssa tuar. Toi itará esir batac hár, toi baade gom gom hána hár, gom gom hoor finer saf saf, itarar fuaindóre kolecot forar, hínin gorédde eriya añárar lou loi aró, añárar maa bóinaindór lou loi, añárar egana guccír lou loi, gamor fuçá loi aró duniyairé toóñca dahái dahái itará thiañ hamar. Honóggua party, honóggua siyasotdan aijjó muúntu nuaiyédde, Mog bagiré, Mog bagiye zulúm gorédde híninoré rukáibolla, híninor mazé juab sual goríbolla, itaráre Allaye héddur hímmot noó de. Itará hínin noó goríbo, kiyólla noó goríbo? Mog bagi zodi zitte giyói héen goilé, Arkan yián agagura kobza gorí faijjé héen goilé, itará decót gólibo. Góliyaré zendilla party kúille, hínin loiyaré Ruáingattú zai zai, góre góre zai zai, hañi daháibo, háñci daháibo, thiañ di daháibo, háiddo di daháibo, baade bút loibo, itará kurusit boibo, kurusit boi aró ain kanun adde ain kanun, baade barik, inin añárar koum loibo, itará daháibolla boi táikke de itarar moksód. Itarar moksód óiye de híyan. Itarar moksód zodi híyan noóito buli aró, aijja duniyai agagura só, aijja 7 bosór ót uiththé gá 9 Októbor ólla ta, hodún 12, 13 bosór ógor gái, óine? Noó añárar addada baddaré hók di faijjé, noó añárar maa baforé hók di faijjé, noó añáráre di faijjé. Toi itarar moksód óiye de Mog moille morok, Ruáinga moille morok, itarar laf ó laf. Itarar laf ó laf, itará Yurufor mazé settle ói giyói, Saudi Arobot settle ói giyói, boóut zon boóut dhílla settle ói giyói, itará addada baddadalla, itará nadi futilla, itará za gorá foré tá gorí félaiyé. Toi duk fadde híte, duk fadde kimot híte be buzíbo de. Aññí duk nofair, aññí híninor kimot nobuzíyum. Itarar addada baddada nosól aiccé de híninor de itarattú, zettór mazé itará zettór mazé duniyai bicí settle ói faijjé, itarattú hínin fora giyói, itarattú añárar koumor than asé, noó musolman buli hoi than asé, noó koum buli hoi than asé, noó zobin buli hoi than asé. Aijja só, zuddó moidanor mazé tinnúa party asé. Uggúa Arakan Rohingya Salvation Army, ar uggúa óiye de ARSU, ar uggúa óiye de Islami Mahaji. Itará siyasotdar hínnine hére yó théng gola di táikke. Itará sailé milai di fare, itará sailé boóut kessú gorí fare. Itará hínin dahái noder, cíyai noder, ezzonor théng ezzone tulí tulí sar, ezzonor hotá, ezzonor bodnam ezzone gorér. Yá añárar koum kemot adde decór mazé zitará así, mor báiyain adde bóinain, tuáñrattú yián zana foribó de honnán héen goitté sailé, añára Allattú, añárattú hani hani maga foredde, e tiní dol ek ói zaibolla. E tiní dol zodi ek ói faijjé de héen goitté sailé, añára Ruáingare noó oñl tulí hotá hoi faribó, noó ezzon mari faribó, noó ezzonoré, noó decór hók hári loi hái feli faribó. Toi añárattú zettór mazé hók lager, zeénne niki zuddó moidanor mazé player ókkol uiththé, taráre añárattú ador gorá foribó, sapót gorá foribóu, tará lagedde sis sínninor modot gorá foribóu, tarár duk cúkore añáráttu buzá foribóu. Aijja Arkanor mazé honó átiyaror hómi diyó noó, átiyar asé, átiyar maribólla adde zan dibolla Ruáingga koumottú noujuwan ókkol hómi. Arkanor gólo báiyain nizor hók, nizor addada baddadar zobin, buijjó né? Añárár maa bóinaindor bodola, añárár mosód mosjid, Kuran Córifor bodola loibolla Arkanor gólo. Kemor mazé duniyaibi honó tuáñráre honó bisar gorí nodibóu, honó intarnecenal jajcit kuthé honó ekkán kessú gorí nodibóu. Aijja 6-8 bosór uçór goi, asté asté 7 bosór óigiyoi. Itará zodi gorí dito bóli aró 2 bosór 3 bosóror baade, 2 bosór 3 bosóror bútore yó gorí faittó, itará gorí nodibóu. Itará añáráre diyé 10 cér sóil, 1 kiló dhail, 1 kiló fíañs, 1 powa rong, 1 powa moris, ek botol tel, uggúa nunor bándi, taite taite uggúa dola kura de. Híni ná añárár bisara. Híni ná, tuáñra só. Aijja añárár maa bafor zindigi giyói, añárár dada dadir zindigi giyói. Te añárár zindigi yó eilla félai diyum né? Ekká gorí báfi só báiyain. Insán, añára dine Islam mazé agottú insaniyot, baade hók, nizor hók siná adde nizor hók luwa. Toi innínoré amól goríle añára hámica hók faiyúm. Añár hotá tará golti óile maf gorí diyó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.